Sidadaun hotu presiza mós uma hodi prevene vírus chikungunya. Diretora Saúde Munisípiu Dili husu sidadaun hotu atu halo limpeza iha uma kada loron, nune'e bele hadook an husi susuk ne'ebé hada'et vírus foun chikungunya, tanba vírus refere daudaun ne'e sirkula ona iha komunidade nia leet. Ita hanoin ne'e dehan prevensaun di'ak liu ne'e ita halo. Ita halo tanba bainhira ita-nia fatin moos, bela nalihun, fatin sira ne'ebé sai kauza ba susuk dengue ne'e maka ita hakotu. Ha'u hanoin ida-ne'e, ita dehan katak sei la fó risku boot ba iha ita-nia komunidade. Hanesan de'it ho dengue, bainhira sinais sintoma sira-ne'e maka ita hanesan ladún preokupa, maka nia sei lori gravidade be moras ne'e maka'as iha ita-nia an rasik. Tanba ne'e, moras rua ne'e, komu sinais sintomas hanesan, entaun ita labele dehan chikungunya mak maka'as liu ka, ou dengue mak maka'as liu. Cuma ida-ne'e foin mak agora husi análize laboratóriu deteta. Deteta. Maibé ita fó atensaun di'ak liután, tanba iha ona kauza, vetór ida fó ona vírus rua iha ita-nia leet, ita tenke preokupa. Atu nune'e antisipa kedas ninia númeru morbilidade no mortalidade. Agostinho haktuir, parte saúde sei kontinua halo sensibilizasaun no halo fumigasaun iha kada bairru. Kestaun saúde munisípiu Dili mak hanesan daudaun ita-boot sira akompaña katak inísiu tinan kotuk ita hahú ona ho sosializasaun, hahú ona ho distribuisaun kímiku iha família sira, uma-kain sira, hahú ona mós iha orientasaun señora ministra nian, hanoin mós tanba ita haree katak susuk ne'e ita haree katak depois de ita bele kontrola ho prevensaun distribuisaun kímika de'it sei la to'o, abate sei la to'o, entaun orienta tan para ita bele halo fumigasaun masál. Ne'ebé mak ita hahú iha dia 1 de janeiro, ita remata iha dia 30, maibé to'o dia 30 mós ita seidauk bele remata tanba iha suku Bairru Pité ho suku hira iha postu Na'in Feto nian seidauk, entaun ita hahú fali dia 8 janeiro, foin remata tan fali iha dia 16. Ida-ne'e atu bele haree de'it ba iha susuk adultu. Iha munisípiu Dili liuhusi teste laboratóriu deteta labarik na'in-rua mak pozitivu vírus chikungunya, ida husi Sentru Saúde Comoro no ida husi Postu Administrativu Vera Cruz. Vírus chikungunya mai husi susuk ho sintomas hanesan ho moras dengue, isin-manas, isin-kolen no sin no mós moras seluk. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.